rancak eh. Deh, manga Bang ko kamari ko? Duh, duh, duh. Nomor WA dong. Sasik baa, Bang? Eh, sagah ko Bang, cak sasik deh. Layang ke, Bang? Layang lah. Tapi pasti, Bang. Pasti. Eh. Ado deh. Ado lah. Ado, ado, ado. Nyo ado ampang. Oh. Manga jauah. Oi, ampangan di ano? Ang sia? Dan ampangan apa dah? Mana dah? Buka kang lah. Dah, dah. BML. Beb tentang lu. Eh, saudara Ren mah. Ya, saudara. Tu awak tumbuk aja tu dia. Nah. Abang, saudara abang, pamangan tu. Ka babuek samo kito. Ah, alah. Oh, bangang lah. Abang kan saudara ni, Bang. Abang ni, Bang. Alah, buek ni lah. Dah. Ah, lawan ni ko tarik dulu, ah. Namo jauah manter ko? Dulu tiba-tiba tu. Jadi tegur dia. Lagi ya. Aduh, caliak rang dibaok barang lai. Adi, di talok rang ko. Bencong mau barang, barang. Lah talok di tangan jo barang. Eh, lamah lah, udah lah. Tes lah. Oi, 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 mati lah. Manga? Eh, betul buat ah. Awak bos. Aduk ni lu. Sibuk kan? Lah dia. Ah, lalu mending, apo namanya, di tawang? Ah, abang sini ke kereta mah, ko ado lo nan kami sibuk. Ko cilik cakak ko. Buang tunggu je lu. Ko pajangan dulu aja mah. Ko kito mana ko ado dia. Dia bangun ko. Weh, kau ni, oh. Weh, talok surang, bro. Manga bacakak-cakak nang weh ko? Aduh, dia, dia, dia.